Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa, burası da Bozkır Karacahisar köyü. Hepiniz merak ediyorsunuz orası neresi, orası neresi diye. Şöyle karlı falan olunca, güzel olunca çoğu kişi merak ediyor. Bundan sonra gelişlerde söyleyeyim, burası Bozkır, Konya Bozkır Karacahisar köyü. Yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah hepinize iyilikler versin. Bugün size demiştik ki kar yağdığı zamanlar biz yemeklerimizi dışarıda yapmıyoruz. Ya sobanın üstünde yapıyoruz ya da gördüğünüz gibi mutfağımızda bulunan bu ocakta yapıyoruz. Geçen de kar yağdı, hala erimedi. 3 gündür de hava soğuk. İnsan kar hala duruyor. Biz de yemekleri artık evde yapıyoruz. Yine odun ateşinden vazgeçmiyoruz. Ocak da var ama bu odun ateşinde yapılan yemeğin tadı bir başka olur. Bakın burası da mutfağımız. Mutfağımızda köy şöminesi var. Burası da köyün şöminesi sayılır yani. Bakın şu an dışarı buz ama ateşi yazdık. Burası ateşin başındayım, sıcacık. Bugün sizinle birlikte köy şöminesinde yemek yapacağız. Bizim köyde yaptığımız tuzlu patatesten pişireceğiz. Bir de akşam saatin dolmamız var, çorbamız da var. Onların yanına annemle şimdi ateşimiz yanıyor. Annem gelsin artık vursun. Ateşi biraz güçlendireyim ya. Ateş sönüp gider. Vallahi iyi ısıtıyor burayı. Şömine bu. Değil mi? Hı. Sıdır. Büyük patatesleri bizim kendi patateslerimiz arkadaşlar. Bunlar kendi bahçemizde yetiştirdik bunları. Bunların büyüklerini alıp ikiye bölüp işte şöyle annem bir de çizik çiziyor. Tuz atacağımız için suyunun içine tuzunu hepsi alsın diye. Biz bunu çok yaparız. Tuzlu patates deriz tabi. Haşlaması güzel oluyor. Hatta yapmıştık ya Yasin'le. Dağdaki bahçemize kardan ev yapmıştık. Sonra orada yemek pişirmiştik. Şimdi onu yapacağız. Aslında bir şey mi derler ya? Yemçimiştir. Yemçiyip çürümeyenlerdi. Bunları sökerken bazen kazmayı patateslerin kafasına geçiriyoruz. O zaman yemçimiş diyoruz biz burada. Yani zedelenenleri, yaralananları ayırıyoruz. Bazılarını görmüyoruz. Gözden kaçırıyoruz ayıklarken. Bazıları çürüyor, bazıları da çürümeden duruyor. Karışık. Betül Hanım da okuldan geldi. Bakın ünlü bile bir görün şöyle ben. Yemeğini yemiş. Okullu. Nereye kaçacaksın? Gel bakayım buraya. Ne yaptınız bugün bir anlat. Sana yaptık, ayırdık bak. Güzel olmuş mu? İyi miydi okul? Hava soğuk değil mi bugün? Nasıl değil? Betül öyle yine iyiydi yani Betül. Aman iyi. Ne öğrendiniz bugün? Bölmeyi yapıyoruz işte. Başka matematikten bölme. Başka ne istediniz? Türkçe. Türkçeden öğrendiniz.
Metin okuduk. İyi. Sonra da hayat bilgisi yaptık. Hayat bilgisinden öğrendiniz. Hayat bilgisinde de unuttum. Unutalır mı kız, daha eve gelmeden unutmuşsun. Tekrar edeceksin, onları unutmayacaksın. İyi var. Evet. Bakın tenceremizi doldurduk arkadaşlar. Fazla oldu. Neyse şu yaran şey koyayım. Neyse. Kesin olmasın. Ne oldu ne? Güneş vurunca parlama yapıyorum telefon. Şöyle yapsam ha. Ya bunun şeyini çekmişsin, yaralı kaldı iyisini. Bilsin bakayım. İyi kötü. Tencereyi Tuz doldurduk. atacağız, su dökeceğiz. Ateşi de yaktık önceden. Yanışını göstermek için bayağı yandı. Suyunu da çıkar, çok olsun. Şimdi suyunu ekleyip koyacağız. Aydan nerede odunlar bitecek şimdi. Tuzlu kumpir. Tuzlu kumpir. Seven mi sen tuzlu kumpiri? Bayılırım. Seni bayılıyor değil. Şu tuzu iyi gitmedi şöyle kana. Evet, tenceremiz hazır. Kara tencere görüyorsunuz. Şimdi bunu ateşin üzerine koyacağız. Su kaynayacak, patatesleri de yavaşça pişireceğiz. Oho, coştu ateş. Tamam, yemeğimizi ocağa koyduk. Gelsin abi. Adam bakıyor. Yemek yaparız. Sen ne yapan? Sana kumpir pişiririz. Keçiler samanladın mı? Bakın böyle coşunca buraları ısıtıyor. Bu ateş hem mutfağın ocağı hem de mutfağın sobası oluyor arkadaşlar. Bu şey. Lemmetun burası. Sıcacık oldu. Toplaştık ocağın başına. Şömine keyfi. ay. Yemek pişiyoruz biz de burada sıcağın yanına otura gittik arkadaşlar da bu Yasin Ataş sen ne yiyecek şimdi? Evet ya. Metin üfledi söndü var. Yo. Sen Yakacağız derken söndürdün mü? Hadi bir yakın şu Bak şömineyi. üfledikçe Şömineyi coştursanıza ya. Evsi ocağı. Ay. Allah. Hadi evi yakacak bu. Valla. Ha tamam olmuş. Yakın bakalım. Ha, sıcacık kaldı. Dışarı buz gibi. Güneş biraz var. Abi neden okumadın? Bir güneş. Üşümedik. Betül okulun sevincinden üşümeyi falan unutmuş. Buz gibi kız dışarıda İçine ne üşümek. sıcacık bırakıyormuş. Valla. Okula gideceksin diye çocuk. Üşümez oldu. Evet arkadaşlar, patateslerimiz pişti. Bakın dumanı üzerinde patates. Ayranlarımız da hazır. Sofraya kuracağız. Son öğle yemeğimiz bu. Bir ay ara vereceğiz arkadaşlar öğle yemeğine. Ramazan geliyor yarın Ramazan. Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah. Değil mi? Evet arkadaşlar Ramazan geliyor. Hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Hepimize Ramazan tamamlayıp Allah bayrama ulaşmayı
Bize nasip etsin, biz de bayrama bir baklava yapalım inşallah. Bayram değil mi? Aklıma baklava gelir. Tencereye oturmuştum. Baklavayı çok severim. Herkes sever baklavayı. Ama ben çok... Evet, soframız hazır, çorbalarımız da doluyor, doldu. Bakın bunlar da yazın ipe dizdiydik ya. Bu duyduk biberlerimizi, kendi dolmalık biberlerimiz dolmasını yaptık. Hadi Feda acıkmış. Beni de doydun de. Vallahi. Allah. Anıramaz da tam sesi de çıkaramaz. Oraya. Var Mustafa'ya ver Mustafa'ya. Bana vermedin ekmek. Canım sen yakınındasın. Kendin aldıydı. Evet. Hadi ben Ramazan'dan önce son öğle yemeği bu. Bir de akşama kadar bekleyeceğiz. 7.30'a doğru mu oluyor? Evet, 7.30. Tamam. Ya alıştım. 30'a falan bekleriz. Benim de su mesaim başlayacak. Su mu? Evet. Soğuk su da. Yok kızım evdeki su soğuk. Evdeki soğuk. Ama öbürü de ilaçsız. Yine dolduruyoruz. Bizim sulara da ilaç atar oldular. İstanbul suyu gibi kalıp gidiyor sularımızın tadı ya. Biz gerek yok burada ya. Doğal dağdan çıkıyor, geliyor. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Bakın havada biraz yumuşamış. Sabahki soğukluğu, böyle öğlen doğru olan soğukluğu geçmiş, karlar erimeye başladı. Açılmış bayağı hava. Yarın güneşli olacak herhalde. Biraz açıldıydı. İyice açılmış. Aşağı doğru inelim. Benim tavuklarla mı kavga eden? Sular coşturduk her yine ya. Kızım, ne oldu, aç mısın? Hı? Sanki bir paşa sesi duydum ya, bak. Oo. Aha, doğru duymuşum. Ama bu paşa değil. Oğlum. Ne var? Kuyruğu dikmişsin oğlum. Nerede Yasin abim? Allah ne diyor? Ne korkan oğlum. Burada babaç yaramazı var. Şuradan geçerken boynuma hep su girer, nefret ediyorum ya. Tam boynuma bir düşüyor. Kurşun inmiş gibi oluyor. Oğlum hemen. Oğlum ne oldu? Ne oldu lan? Yerinde duramıyorsun ya oğlum. Ha? İnşallah oğluma ya. Yasin nerede? Çiçek. Oğlum ne oldu lan, üşüdün mü? Varmış mı? Haber oğlum. Öbür oğlak nerede ya? Paşa burada. Öbür oğlak nerede? İyi oldu mu diye sordulardı. İyi olduydu. Orada yattı. Oradan hiç ayrılmaz. Kabış basmıyor mu? Bakın şuradan göstereyim. Bakın arkadaşlar, iyi oldu da kabışın önünde yatmış da. Kabış sakın basma oğluma bak. Orayı sıcak buluyor herhalde. Her seferinde oraya kaçıyor. Sandığı nereye yolladın eşi? Hadi fena attın kız, sandık uçmuş ya orada. Kabışa yollamış, her yere dökülmüş ama. Çarptık kamerayı.
Işık vurunca tabii ki. Her yere sevmiştim. Oğlumu hediye içeri almadınız. Beni içeri alın diye çağırıyor. Paşaların paşası nasılsın oğlum? İyi misin lan? Çok koç maşallah. Yasin abim izin vermiş de. Buna vermeyelim bir daha. Çiçek ne haber? Ne haber Çiçek? Oğlum yine. Aman da oğlum ana şuna titrer. Kuşum. Oğlum şu betile. Saldır Çiçek. Paşam. Maşallah. Ne? Sen de kıskanır mı? Kıskanır bu, birini severken hemen yanımıza gelir. Döndü geldi bana çıkarmıştı. Ben onun ardından yedim. Hay yarabbim. Eve ekmeklerimizi. Buranın sırası. Susam kepeği almışmış baba. Onu çekecektik arkadaşlar. Baba maşallah çekmiş atmış ya. İndik aşağı. Biri de kendini kar ya. Biri de kara doymamış. Bu yılda 2 tutmaya başlayınca okul kapanır mı? Okul bu karda kapanır mı ki? Şimdi de kar kafaya koyuyor. Oğlum ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun oğlum? Burada. Şimdi buradakileri. He? Yatağa. Tahtında yatıyor adam. Geçen de Beni çek. tabağın içine. Beni çek, beni çek. Seni mi çekerim? Ne? Pembe buyurun. Geçen de tabağın içine yatmışmış arkadaşlar. Tabağı pişiriverecektik oğlum. Tabağın içinde durur. Tam böyle fırına vermelik olmuşmuş. Değil mi oğlum? Paşam benim. Paşa bize alıştı da kara çocuk bize alışmadı. Adını koymadık. Onun bir türlü Kara ya. oğlan o gayet. Kara olan artık. Karacı olan o. Şimdi. Paşa içeri kaçmış. Ölüm. Lütfen ölüm. Senin önlüğü de gayet şuraya. Toprak ye. Toprak yemez. Hayır. Ulan toprak yenmez be. Şöyle dur. Yenmez onlar. Beçim yenmez. Şunu Allah'ım ya. Yeme onları. Yeme. Yeme. Geldim. Yasin abi çıkmış. Ya vallahi bunu satacaksın ama. Götüreceksin. Ne bırak? Yaramaz. Haydi lan. Bu çok ulan sorun be. Götür. Hadi. Ne orada? Ne var? Kısmetme bana. Açtan sokulma acaba. Oğlakları kattık, inekler yüzlerine basmasınlar. Yetin sen ne ama? Sen üşümüyorsun herhalde. Suyun altına falan geçiyorsun. Ha, tamam mı? Başarılar. Çu çu çu.
boynuma girdi. Oh be, güneş temiz. Vallahi güneş özleniyor ya. Üç gündür güneş yağdı. Tam bir baharın gelişi oldu arkadaşlar. Bu kar güzel oldu bakın. Yeşillik, kar, su, kadife, kavuş, fındık, tavuklar. Karda yayılan inek. Kızım geç var mı? Geç. Kız ne kadar topu atam benim kızıma. Fındık yaramazlaştı arkadaşlar ya. Ayşe'ne kartopu veriyorum. Kadifenin ayağını çaktırın diyorsunuz arkadaşlar. Bayağı yorumlarda ayağın tırnakları uzamış diyenleriniz oldu ama biz de biliyoruz da işte neydi, nalbat her zaman gelmiyor. Geçenlerde yakınım ölmüş, ne onun cenazesine gitti. Aradık işte, yoktu. Bu hafta gelecek inşallah. Aradık, öyle dedi, bu hafta götüreceğiz geldiği zaman inşallah. Maalesef nalbat burada olmayınca canımız istediği zaman götüremiyoruz. İnşallah. Manikürünü, pedikürünü yapacağız Kadife'nin. Kaçtı bizim gençler. Firar ettiler. Köyün yeni yerlerini keşfediyorlar. Şimdi şuradan gelirler. Geliyorlar koçlar. Bakın şimdi. Yaramaz çocuk bunlar, yaramaz çocuk. Biri de oradan biz kaybolduk diye koşa koşa gelir. Gel kız buraya. Hadi bakalım ya gençler. Hadi. Hadi gidelim eve gayrı, yeter, üşüdük. Güneş çıkınca sıcak, güneş gelince vallahi buz gibi arkadaşlar baba. Şuna ot yemeye çalışır, bir de otlat. Hadi gençler, hadi. Şunu paşa da içiyor. Öbürü hala yaramazlık peşinde. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru geldik. Bugünlük de bu videomuzdan bu kadardı. Umarım hepiniz videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Hepinizin tekrardan Ramazan ayı mübarek olsun. Ramazan hepimize hayırlara vesile olsun. Ramazan'ı gerektiği gibi yaşayıp bayramı da erişmeyi hepimize nasip etsin. Evet Yasin Bey, siz de ne diyecektiniz? Sağlıklı, huzurlu, bereketli geçirmenizi dileriz inşallah. Güzel bir şekilde tamamlarız Ramazan'ı. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.